ສາມຖ້ອຍອົງຄົມປະຊາຊົນຈະຕີແຕ່ຕັ້ງປີພະອົງຈະຕີສະການະປະເທດຣານຸທະດາຄົບພະອົງຄ້າຍນຶງຄ້າຍກ້ອມນູຕູ້ຕັ້ງປີພົບໂລກຈະຕີສະການະໜຶ່ງບ້ອງບູນຄ້າຍຕົວໂຕຕັ້ງອົນນະລະສະກອນໂລກຈະຕີຮອບອານພ້ອງໄດ້ຄະຈັ່ງໂດຍສາថ្ងៃນີ້ຍັງລືຕໍາຫນັງຖ້າມີການໄທຖືຕົດສະນະກິດກະໂດຍຈະການຈູລ່ວມຈໍານາຍຂອງ ຈຸມນວບຫນ່ວຍຫຼວງຄະນະດຶກນໍາຂອງສາຣັດອາເມລິກຕໍ່ຕົດສະນະກິດກະໂດຍຈະໂຕຈູບຈຸມຄະນີ້ດໍາໃບຖືການພິພາກສາອັນປີເລື່ອງອີ່ນຸນໃນຂອງປະເທດຫວຽດນາມເຈິງນຶງເລີກຫຼັງໃນຈຸມນິດຫນ່ວຍນີ້ຕົວຕົວສໍາລັບឲ្យປະຍມິດກະໂດຍຈະບ້ອງບູນຄ້າຍນຶງຄ້າຍກ້ອມບານຈຽບພ້ອງໄດ້ຖ້າ នេះវាជាទស្សនៈរបស់ខ្ញុំគណៈផ្ទាល់យល់ដឹងអំពីទស្សនៈរបស់សហព័ន្ធទេរឿងដែលតួតោនៅក្នុងពិភពលោកនឹងតើវាអាចឈានត្រដល់ចំណុចណាមួយដែលកើតឡើងនៅក្នុងពេលអនាគតខាងមុខហ្នឹងមិនមែនជាទស្សនៈតួតោរបស់សហព័ន្ធខ្មែរក្រមទេសូមឲ្យបងប្អូនយើងឲ្យជ្រាបថាការលើកឡើងនេះវាអាចខុសវាអាចត្រូវវាមិនអាចត្រូវទាំងស្រុងទេហើយក៏វាមិនអាចខុស អស់នោះដែរអញ្ចឹងការពិចារណាការសង្កេតមើលនៅទិដ្ឋភាពទូទៅទាំងអស់ទៅលើសកលលោកនេះយើងឃើញថាប្រទេសអាមេរិកជាមហាអំណាចមួយដែលនៅក្នុងមហាអំណាចទាំង5របស់សកលលោកអញ្ចឹងទេប្រទេសអាមេរិកនិយាយទៅគឺជាប្រទេសមួយដែលអាចនិយាយថាមើលទាំងអស់នៅលើសកលលោកហ្នឹងនិយាយអំពីសិទ្ធអាមេរិកមានសិទ្ធគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការងារទៅធ្វើទស្សនកិច្ចទៅទីណាក៏បានដែរ ឲ្យតែអាមេរិកហ្នឹងមានគោលបំណងទៅទំនាក់ទំនងក៏ដូចជាធ្វើការទស្សនកិច្ចដើម្បីនៅហេតុផលអ្វីមួយនោះជាពិសេសនយោបាយឬក៏សេដ្ឋកិច្ចអាមេរិកក៏អាចទៅបានដែរឲ្យតែអាមេរិកហ្នឹងចង់ទៅអញ្ចឹងយើងមើលឃើញថាសេចក្តីប្រាថ្នារបស់ជូបៃដិនទៅប្រទេសវៀតណាមហ្នឹងតើព្រះអង្គលើកសំណួរសួរថាតើបានយើងសង្កេតមើលឃើញមានផលកើតឡើងអំពីវិជ្ជមានឬក៏អវិជ្ជមានអ្វីខ្លះសម្រាប់ប្រជាជនខ្មែរនិងខ្មែរក្រោម ដែលកំពុងរស់នៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ប្រទេសវៀតណាមនោះហើយថែមទាំងសប្តាហ៍នេះយើងកំពុងតែមានការរឹតត្បិតរឹតបន្តឹងនៅសិទ្ធិសេរីភាពរបស់ខ្មែរក្រោមនឹងយ៉ាងខ្លាំងមកលើជនជាតិខ្មែរដែលកំពុងរស់នៅទឹកដីកម្ពុជាក្រោមនឹងផងដែរអញ្ចឹងចំណុចតែជោបាយដិនទៅទស្សនកិច្ចនៅប្រទេសវៀតណាមក្នុងពេលខាងមុខខ្លីៗនេះខ្ញុំឃើញមើលមានឃើញចំណុច3យ៉ាងដែលធំធំ ឲ្យបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នានឹងតាមដាននៅក្នុងពេលអនាគតខាងមុខខ្លីៗហ្នឹងតើចំណុចអស់ទាំងហ្នឹងវាអាចកើតឡើងដែររត់អញ្ចឹងទី1យើងមើលឃើញសភាពការអន្តរជាតិហ្នឹងកំពុងតែមានការក្តៅឡើងកម្ដៅយ៉ាងខ្លាំងសៃតុណ្ហភាពហ្នឹងក៏វាក្តៅខ្លាំងដែរបើនិយាយអំពីផ្នែកអឺអឺរ៉ុបគឺមានការផ្ទុះសារាយរវាងយូក្រែនជាមួយនឹងរុស្ស៊ីហ្នឹងឃើញធ្វើឲ្យការ កើតឡើងនៅសង្គ្រាមមួយអនុចាប់អនុចាប់ធំយ៉ាងខ្លាំងហើយប្រជាជនទាំងពីរប្រទេសហ្នឹងគឺថាមានការកាប់សម្លាប់គ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងជាច្រើនរហូតដល់សឹងតែចូលអឺខួររបស់មីលៀនហ្នឹងសឹងតែមួយភាគ3នៃលៀនដុល្លារលៀនប្រជាប្រដ្ឋហើយដែលតៅបាត់បង់ជីវិតហើយមួយទៀតយើងឃើញថានៅអាស៊ីប៉ែកអាគ្នេយ៍ដែលហៅថាហ្វាសវិកអេសៀនហ្វាសវិកហ្នឹងក៏មានការ កើតឡើងកម្ដៅសៃតុណ្ហភាពហ្នឹងក៏វាខ្ពស់គួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ផងដែររួមទាំងចិននិងប្រទេសតៃវ៉ាន់រួមទាំងចិនជាមួយនឹងសម្បត្តិចិនខាងត្បូងនឹងជាដើមធ្វើឲ្យអាមេរិកកាំងហ្នឹងមិនអាចនៅស្ងៀមបានទេពីព្រោះអាមេរិកកាំងគឺជាដែលខ្ញុំលើកឡើងខាងដើមហ្នឹងគឺជាបីតាសិទ្ធិមនុស្សផង World Security Council ផងជាអ្នកនិយាយថាគ្រប់គ្រងមើលថែរក្សានៅសិទ្ធិសេរីភាពទាំងអស់របស់ប្រជាប្រដ្ឋទូទៅនៅក្នុងពិភពលោកក៏ដូចជាចរាចរតាមផ្លូវទឹកផ្លូវគោកផ្លូវអាកាសជាដើមសិតតែជាអាមេរិកជាអ្នកមើលថែអញ្ចឹងវាពេលដែលមានរឿងរ៉ាវអីកើតឡើងនៅក្នុងតំបន់ណាមួយតែងតែមានការចូលរួមមានវត្តមានរបស់អាមេរិកទាំងអស់ដើម្បីជួយដំណោះស្រាយបញ្ហាពិភពលោកហ្នឹងអញ្ចឹងទៅយើងឃើញថា បែរមកពីរឿងអឺរ៉ុបវិញមកប្រទេសខ្មែរយើងឬក៏នៅកម្ពុជាក៏មានហេតុអ្វីយើងដាក់សំណួរសួរថាបៃដិនបែរទៅជាមិនដោះស្រាយបញ្ហានៅអឺរ៉ុបនឹងឲ្យបានចប់សពគ្រប់ទៅចាំបាច់ឈានមកដោះស្រាយបញ្ហាឬក៏មានចំនួនអ្វីមកនៅក្នុងអាស៊ីនេះសោះទៅវិញបែរទៅជាធ្វើឲ្យប្រជាប្រដ្ឋយើងមួយចំនួនងឿងឆ្ងល់ថា នៅអឺរ៉ុបនោះត្រូវការអាមេរិកយ៉ាងខ្លាំងមែនទែនហេតុអីអាមេរិកមិនខំបង្លូដៃឲ្យជ្រៅឬក៏ស៊ីចម្រុងយ៉ាងខ្លាំងទៅលើយូក្រែនទៅបែរទៅជាមិនក៏បង្វែរអារម្មណ៍ញាតិ
mật bong phôn dưới mà ở khơi tôi sản cây rồi bỏ lột cho bài đánh màu gì đâu Việt Nam đi mình chẳng tao nên chụp lịch ấy khác chẳng đây nhầm lực lãng mạnh chẳng nên chụp lịch bây giờ tìm muối American ban ở dễ hỏi thì mình mới bong phôn dưới mình lưu sô bò mình đang hỏi thả American ban sắp xa chia xa thế là nó tha à xì thẹo đọt nóng tạo tài chết phùng rừng cô là dỗ bái sao mặt tập hiếp được luôn anh mình tạo trăm bách tay em đi căng nóng mà chui thì chẳng em đi căng bằng chết hết tha ca nghe phùng rừng sao mặt tập hiếp được bọc luôn nóng tạo tài miên con ca phía chết chỉ mỗi lần sập heo quất tiền lái để tép tôi chỉ mỗi lần con ca phía chết ca phía tức đây được bỏ lúc nét tẹp đọc và tên nóng ruộng tiền và tay ô xa lý hao tha chỉ bật tay mui nó cao cọp khăn rồi bỏ xiên mến của văn tách của tàu tài ca phê luôn anh đây mình miễn tàu mình miễn bưng tay America thì mua tê thì bố America cắn miên ca thuê ca nghĩa sắp cả lấy tóc tu tao mình ai bưng phía tài America bán mùi bàn tê chẳng ấy chẳng nói tìm mùi nắng America chọn tập sắp sai cô này dỗ bay rồi bọc luôn nắng ao tàu bật tay Việt Nam có đối chia mình tẩm tập tay Việt Nam nâng ai sai phía tao lỡ gì thằng đọt đang phong đấy ao chết cùng rừng smart đấy bọc luôn nâng nắng tìm mùi tìm phía tiếp lâu này dỗ bài nó còn về tép tuôn lâu tìm mùi đây chuẩn bị tìm mùi đang đáy cứ tham được cắn tàu tại thôi rằng nè ao bật tay Việt Nam nâng miền ca thật tuôn khâu trâu khuôn anh ở kháng lực của quốc Việt Nam ở kháng mong phí Việt Nam miền trùng lúa chỉ mỗi đường chân chân chế vàng hôi đó chùm lúa toàn mục của mỗi đường chân nó mình tạo bưng lưu mà đi căng tại ở đó sai bằng hà năng tế miền phép ký hào tha thuê phép ký của tay chủ chế kia đài bờ sinh này dương ớt miền sản phẩm tập hiệp cục con chân mình ai chủ chế kia mỗi vốn bán nên chân tế cho vai đăng tàu lực nắng cô bẩm nón tròn ao từ tây Việt Nam nó miền cá tinh nó cương sập heo bớt cả đôi chất đó đô nó cương ở vậy mũi đầm bay buồn rừng mà ở đây rồi bỏ tây Việt Nam nó bàn rừng nguồn chẳng nghe chùm nói tìm mùi nó vừa tẹp tuôn khen chăng hay chùm nói tìm bia tiết cứ tham muốn nâng pe cho ta đòn nâng tây Việt Nam tạo đặt ở vậy muối lẹt han ở vậy muối sẹp đó là tây America đài hay chẳng Việt Nam hay là mấy mình nâng cho cha khnề tàu chụp phe thuê phe ký Việt tuân tài miền ca đọt đô nó ở vậy muối cho chụp lịch snow muối sầm ráp ca cho cha chẳng Việt Nam có tàu ca tem teo ở vậy phe America đài chẳng America chẳng tàu đặt dỗ bay ở vậy muối tôi lên Việt Nam tham bờ sinh là bưng ao tàu ca Việt Nam nó tinh nó hoạt thô tiền lai đây kia cương sập heo quất nâng pm rick Việt Nam tàu ca xe tạc cạch chẳng tế Việt Nam tàu ca xe tạc cạch lươi ca à quay mùi đây chụp này mùi dàng thống sầm rạp pra thao việc ca tàu nó tinh nó cương sập heo quất tiền lai tùm nở rồi bó và tây ẩm rick chẳng vô một đặc không và tây Việt Nam nó đã bay thôi chia lại ca pia chia cho mam ca pia rồi bỏ và tây nắng chẳng tế ẩm rick tàu ca nghe chụp chê cái này ẩm pí phâu xe tạc cạch của nó vô ba dàng nó đặc quên là dốt tuấn tao lớp tới Việt Nam chẳng chứ nhầm kịch khơi tha nít chờ trong này tìm phía Việt Nam tạo cho cha mũi duân mũi mà địch tướng thời gian lá ô tiên ao quên là dốt tuấn là rồi bỏ mà địch tướng một tăng tí lùm nấu thuê ca nghe phần lít lên tập hoa tàng lai nó chuyên biệt Việt Nam tàu nắng chơi trong này tìm phía đại tiệc tuôn này dỗ bài hay là xe từ cách mùi tiết làm đi càng quýnh chọn ban ca tùm nét tùm nguồn là mũi bởi Việt Nam nó không chẳng lấy xe từ cách nắng có trong miền cùng đất đọc xe tật đọc quên dục tuân là bọt Mỹ chẳng là bởi tế chân ở chính vì tế chân khá đại chẳng tế mình đọc quên dục tuân chính vì tế chân tuân là Mỹ chẳng tàu xoay ngô cả lại ná đặc buộc quên dục tuân nóng tập lại nông quên chẳng vì Mỹ tàu chân quyết hai nè hành chẳng ấy chân tàu tế miền ca phây khá đại toàn chẳng nói châu về đánh tàu nó có chọn tàu sớp mơ mơ tàu bởi tế na khá cạch ác đọc quên dục tuân bỏ cách bị chân nó hết tập đặt đâu tế hữu bàn tôi tạc cách miền ca chủ chế khá cho cha khá nê rưu còn đồng nó sai nam mùi rục bị bật tế thuê bẹc kì nâng bàn hơi tớ cách ạc đọc bằng tích đoàn bằng tích đoàn dẫn chùm nói đại kê mơ khơi COVID-19 thiên ca là nâng thuê ôi bị phục lô nâng bưng bài tôi lơ sư tạc cách bỏ chân ca phần lực hoạt thô tiền lai pra nó bị tế chân tạc ọ hay bởi chân mình hút ao tế chân mình bắt đầu ao tế thì phục lô nó càng lâu chùm lịch ở tầng năng pra ấy mình cắt đôi chìa cường xong phải ra mua chùm nguồn để tế tôi chùm mũi đằng ca đọc đằng hai ông phê mình uống miếng chùm ngươi cho đám nó tàu ca bị tế chân cha máu là chân chân mình lúc ối mình cha ối giống bị phục lô càng lâu chùm lịch đằng chân làm đi cắn mưa khơi chùm lịch ào quay chùm mình mua nắng thông nè hay dẫn cô là vỗ bay rồi bọn mình có chọn đọc chinh mua chùm nguồn đây hao tha cuộc quên dục tuân được bảo hàm rít chứ đâu có thể tránh trở nhận kỳ chẳng bị cho rùm lệ quên dục tuân mà đâu có thể Việt Nam khác đô nì si khác
chỉ bị sai đó là gì tập đọt năng còn trong đắt nó lại năng hơi tim muốn còn trong phần rừng mà ở đây buộc nè đặt đọt năng phóng đập bay miên cả nó sẽ tập cách năng thông tấu vì ác phải cho muốn chỉ muốn được chăn ban chùm lúa hầm đi thì mùi thì bia tiết qua chọn đọt aoi chân năng sẽ tập cách chân nó thu thoi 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 của mỗi sẽ tập cách chân nó lang khang về sập hai nó chân lang sẽ tập cách tp bị phục lộ cái nó không được vô bài sẽ tập cách năng cứ sẽ tập cách chân lang tp cái trong tạm rít mùi thì nhớ làm rít mơ khơi cả nó sẽ tập cách năng rồi bật chân căn để kháng Amrit nó ai miền Paul Pa Paul Hanny Pay cái bố á, nên bố tí muối cứ thay chấn ai miền cả phơi quê này dục thông tàu rồi hốt đòn ai quê này dục đòn trường sự phèo vượt thông tiệt, thay chấn ai sai phê sự phèo vượt tặng ở nó tàu lơ à gì tặng đọt nó thôi ở à gì tặng đọt nó, quê miền cả Prai Pua tàu tam sòng vặt tập Paul Paul tập cam muối chấm nuối đôi chia trường Prai Prai chợ đàm nó thôi Amrit cắn lúc bản thiết đi, chẳng thế Amrit cắn tàu tại stack nó chuẩn bị tăng ở hai môn đầm bay thôi dạng ná tục sát của mỗi chân nó resize phê nâu sẽ cạch phóng thấy nồng ca lúc đô nông cường sập heo quốc tất đọc ở Tây Việt Nam đứa có là gì tặng đọc đằng phòng chẳng nắng chỉ chẳng nói tí bia hay chẳng nói tí bay môi tiếp nhằm tròn dễ tha cho bác đánh tàu lớp nắng có tẩu tay trực chết vừa sạch thi mà nụ đây thì bố bày đá sạch thi mà nụ lớp bị phốp lốt cả nó tao đoan ná tay tài tiên vô máu sạch thi mà nụ nó mòn dễ tôi bay kê cho cha làm phi lâu cái ca nghe ruoxi flow này vô bài cái đó sẽ tập cái đó cái tay tay bằng cọp nâu ăn thành ni mui là thông nhân kê nó cứ xịt thi mình uống năng ăn trắng bờ cái bằng cái rung chắc nó và tay vuông nó ban hới cứ cái tàu này dễ làm pi cam mà con nó thôi cá tàu ban cầm rái tàu tam song đa on trả chiết mình ăn tàu tam song đa và tay Việt Nam oi ban đi cái oi đọc đô la không mà máu Việt Nam oi tầm mà đô la vía mình xăm xăm mát đi chẳng tới Việt Nam hay làm đi cái tàu cho cha đương năng tiệt hình chẳng hả à trong này tí bay nè để tiết tuôn cho mỗi nâng ca đứt bắt nó sẽ thêm đúng không tức đây có một chiếc rõm đó đây chỉ hai phát trong lực lại một ngày ní ôi bằng ôn khoai rõm với người vô thái có bên để cho bay đánh tàu nó dương mình ở cả trán bên là cái chủ chế khá đó là trong này tí bay nó dương ai miền ca to qua nó chụm lấy tấn á chụm lấy tí bay đà hao ta sẽ thêm đúng nữa lơ bị phục lốt bày đá sẽ thêm nụ tàu đó và tế dương hai miền này thật kịp đó là cao dương miền trong này khoa khá là quẩy muối trong phố phải tới Việt Nam đã cùng phong trúc ruông mà lơ xa chia rồi bỏ dưới nước ta dưới miền khoa khá là vậy khá Việt Nam cũng muốn thơ tục bốc mình vậy tôi lơ dương khá dương cua sẽ xe nhát đặt tàu không phế đây cho bạn đánh đông màu hãy tìm mùi tìm bia tiết bởi dương ai thơ tàu ruốc dương cùng phủng tài miền tầm nó rồi quen tức đây không ai có nâng chuyên chiếc không ai có tàu ban dương rất bắt chạp tụt phơ ở tổ cam rưỡi gọi đặt quân thần nhé kia chạy đám nâng à sai đời hết phát mai có cũng muốn tên tia xích sẽ thiết bọc luôn nâng xích chỉ chuyên chết đám xích mà nút chạy đám ấy nâng tàu vuông chạp đặt quân thần nhé kia chạy đám ai cũng bốn tài luôn luôn hành đầu lời chẳng dân ai thôi bắt tập cám tàu tam à hưng xá tam ti thuê ra để những ai thôi tao bán đứa còn thôi tao tam đậm nạc ca mui mui nó không có te nó không khung sóc rồi bỏ dưới cọp bàn đây nâng nhầm lực bằng nắng sánh chơi chùm được bay giang thông thống để cho bài đánh tàu lược nắng kia nên chỉ chơi cái đường tặng ở nắng đây chia tôi sẽ nào bọc nhóm mơ khơi đó chúng lại cho nắng trong suốt một tháng trong chúng lại lại Việt Nam bạn này chỉ tu chỉ chơi pi cho chỉ mỗi nước Việt Nam phó cho chỉ mỗi chân phong cho chỉ mỗi nước Mỹ phong tớ mua là hết với bạn chỉ chờ Việt Nam nó có thua chân bạn bọn dân quân từ lập tàu thoi coi bằng tích lâu sau mãi giờ tây tạc ca nắng bọn mới bật tây Việt Nam đất nóm đói cung mình đi này dùng và tây chân còn cung mình đi này dùng đấy đó dân tạo đắng Amrit cán khlo chia và tây sẽ rảy hết khlo chia sạch trâu rồi bỏ và tây Việt Nam tiệt si sạch hết chi em cho mỗi cái này nó sạp chiên cả lạc liên nét nó không sợ máy sân kỳ em và tây Việt Nam này xua tha hết ấy ban Amrit hay Việt Nam ai tàu khne ban chẳng á chẳng xua tha ta và tây Việt Nam nó ta mà tàu Amrit chẳng ta bỏ bằng chân cho bàn ấy thả bỏ bàn đi mà một pì duôn hay đường chánh vía sát chết tại mũi đi dân tàu ở chắc lại nữa chẳng tế duôn hay đường chánh việc còn tay cái heo tha đây là không nè mấy anh còn tế sát chết nó tại mũi thì sao máy mũi để dân mơ khơi nhá nè khá mình duôn tế à tức đây sao mặt hàng thấp bồn nắng duôn tế đây chỉ nét luộc bạch ở chân nếu một tay duôn tên bằng bạc mà để can cam sao máy nú á cứ à tức đây có Paraguay Spreadly nó cứ vuốn cho đẹp luộc đi mình men chân đẹp vô đó vuốn luộc ở chân tên đó hay tức đấy nó có mình men chân tức đây là bỏ vuốn đây dân mơ phu mì xa nắng viên mến chập phu mì xa nắng vuốn tàu can cap đồng bọn nó nghe hay chân này dễ trâu chân tha vuốn comment phu mì xa ai đâu tin ưu tê thì bỏ vuốn chân đang vuốn chứ ba hay vuốn nó cứ chạy con là sầm bòn mùi đi đây mà thật nó tin ưu đòi xa chanh sừng kìa em chạy đá nó có rất mà nó tin ưu tao hay có chấp ba em vuốc tức đấy
đấy bật tay kháng kháng chỉ bị sai đôi bật tay khmai dân chợ đám nó vô mà thôi chứ là bọc luôn nè trầm pa chợ đám nó vô mà thôi chợ bật tay là bọc luôn nó hỡi à có tiền lãi nó chợ bám vô mà thôi chứ là bọc luôn hỡi tiêm tiêm on trả chết nó hỏi đặt há là bỏ nó là bỏ duân tì bắn nó chăn một đập vô à còn bắn tới à nắng vượt khâu hết á bây giờ vậy hưởng phu mình sát chăn hay anh vậy nó cứ trầu duân mình miền tây phu mình sao nó tin luôn còn bắn tới xua tha hạt ấy bắn duân tiêm tiêm mong pi duân mơ khơi phơi bị giỏi nó tin luôn vàng thông đòi xa nó sầm mặt spidery paraguay à có spidery paraguay nó cùng miền thôn thiên thôn mình chết nó nắng trả nữa chăng tế thôi bắt tay bắt tay tôi mến có con tái viên miền sắc ra nụ quân thông đá duôn chẳng với tàu tiêm tê quảy bán được tiêm tê à sai miền làm đi căng chia bày đa sự thi mình uống nó vô sức tiếng á vô sức nó mà cha khen cho mũi nâng chân nó tha nè ấy mình ảnh lên trong bán buộc tê đây tức nó bọt nhầm anh chàng tàu chẳng xua tha chân nó cho duôn bàn tới duôn cho chân bàn đấy thả phía nó cho cái bàn đây dân mưa sập ngày nữa xôn bay tài cô lên vô bay rồi bỏ hàm đi chẳng quảng nâng tàu sọc duôn nâng á à duôn nó chụp chân hai bàn đây duôn nó tàu chuột mình tay chân hai bát này cứ tha cái gì phía xa duôn cái tha xôm ơi phải chia chân duôn nó tàu đăng thá amrik mình mệt màu chui duôn đòi xanh tay bị thi thế màu nó còn tay nồng niêm màu ruột si cho mũi màu thơ ca nghe tê sanh cách đà bay cho chơi cái làm phí cô này vỗ bái mệt màu chui dương thế chân tế duôn mình ai bọc bằng chân trâu này thế khơi nẹt đắt non duôn mình vậy chứ với ta dương mình ai bọc bằng chân trâu bàn thì thôi bật thay khăn ông bên lý viên chùm lúa mến cọp bàn tay mình đo thắc bò bò cho chân đi dẫn bằng khăn ông xả máy bay cho bọn nó nhầm vô tha chân hay đừng duốn rùi với ông đi kháng viên con tay chìa tay con mũi xẩm ra rùa xì cho mũi khí á hỡi thua ca nghe mũi tùm đẹp tùm nuống đàm bay ôi xoắn tập hiếp nó đồ bọn luôn cọp bàn tay chùm buộc mai cọp dương quýnh dương tàu tiêm tiêu quấy để dương ai thua tao bán dương mình ai nấu khăn ông chân con tèo bay nâng bàn tì của anh ấy chỉ xích rồi bỏ dưới ai cả chuôn dưới mình ai vô priệp thiệp vô bật tay chàng bay nó màu trò chơi kia bán ấy phục vụ bật tay chàng bay nó cứ chia dưới vậy tao kia sao mà hai hôm nãy tao o còn bánh đấy vô tao tam cho ba con trà chết làm đấy căng tàu tập phơi chẳng ấy làm bay anh ạ quất tấu bờ sinh là chân vô con nâng mến chánh đừng ai cái ria rang cặp ba tức là o trả cho tao tam lâu anh trả chết mình ai bàn tia tia chẳng làm đấy căng mơ khơi chậm lại đang hói làm đấy căng tàu tài chính muốn thôi anh trả cúng anh trả cúp mình mến đầm bay chui duôn thế cứ đầm bay chui rồi đó lâu trả cho lâu tức nữa đã chỉ xây tật cách diễn tật ở trên chỗ tầm lâu nắng ngày nay mua chân càng đạp nắng bán chân vô quân thì tin đúng rồi chân mình ở tây nam mua cho cắt được cặp bao tầm nắng bán đi chẳng quên chị ấy cả chân được bỏ chân muối chân ai thôi quên này vô ấy nấu tin nó bán tam chân tầng ở thì mùi tí bia tiếp làm đi căng mơ khơi tha bờ tốt ở chân á đạp ẩm nãy nó tin nó ban dú chân đặt chiếc bê cặp ban sầm ráp thôi chiếc con to ti tăng con to nó tin nó tay mà đó chẳng về co ca tao chiếc lại muối đó thông sầm bảo thôi ở miền hai lịch đó cặp ban tu tiền lãi chinh châu tam lâu sầm anh trả chiết năng chẳng làm việc cắn với mình ao đưa nâng cao láng đi hay mình là người đưa nâng cao láng về tôi là tép tôi chỉ mỗi tay đặt tay để trong dễ tha xiên đặt đắp nó chung bên đây miền chung đuổi chỉ mỗi khné nó làm việc cắn tàu chuột tầng ó mình tỉnh tàu chuột tập tây Việt Nam muối thì anh nắng chung nội tấn làm việc cắn tàu chuột tập tây muối và đỏ tây muối đỏ tây muối đỏ hay buồn rưng cô này vụ bái đuôi không được lan thằng ba âm chấn cứ bay chung nội tấn thôi ôi tây chàng lai nó miền ca tục chất tôi lơ làm việc cắn tàu ó nắng ngày nào muối làm việc cắn mình tỉnh tại ban phơi bị giỏi tính bị du anh thoáng hay thêm tiền buồn rưng cô này vụ bái xả rẫy nó ở bờ tây tầng ao nó ai bốc ngao sậy cho anh chơi tập cùng mình đi nó chơi chậm nổi muối tiếp làm việc căng về chọn ao ắt thịt quần chân nó thôi cho khla mình ao khăn pe rồi hốt đó bây mình ai cũng luôn bàn đi chẳng vừa mưa khơi chậm nổi tầng bay nó thôi ao dương khơi tha ní chia chờ đón bị phục lộ về prai thua tao tam chờ đón trắng trắng tế số mai bom ôn dương tam đáng pe lại cho bài đánh tao đòn nắng ta không ai cầm chìa khóa thôi ai bàn khác nó ở sai tôi lơ cai vô đang ở bờ chơi chơi mai không